Коьрта хьехамаш бу, амма хьехамашка хьовсуш нах бац тахана, хьехамашка хьовсуш нах кӀезиг хилар хӀун гойту, муьлхха видео бухахь цуьнан просмотр мел ю гойту, ютубе йовзчарна хаар ду иза хӀун ду. Хьажа хьайна, Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан сифаташ дуьйцуш, Делан Элчан гӀиллакхаш дуьйцуш, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀара ислам хьакхачо гӀерташ, цо бина хилла болуш болу тӀемаш буьйцуш, къахьоьгуш, и охьадуьйцуш, цхьа Ӏелам стага охьадуьйцучу хенахь, цуьнан бухахь язйина просмотраш хила а ца хуьлу-кх. 1000, 2000. Амма цхьа галъевлла хила йолуш йолу хӀуманаш, цхьа сетта зурманаш лоькхуш, цхьа хӀума чукхоьссина хьо бухахь хьажа хьайна, цу бухахь мел бу хьажа хьайна, Делан дин дуьйцуш хила болуш болчеран бухахь мел просмотраш ю хьажа хьайна. АллахӀ Делах эхь ду иза. АллахӀ Делах эхь ду иза. Керста нах Ӏан хир бу, делахь, ма тӀедахана хӀокхеран дин, ма тӀебахана шайн ийманций, хӀокху хьажахь, шайн дин дуьйцуш болчаьрга мел ладугӀуш бу, хӀокху хьажахь хӀомашка мел хьовсуш бу.